Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Keén asó báiyain? Gom tom asó no báiyain? Añára Ruáingga báiyain, hás gorí añára Ruáingga báiyain keén asó? Arkanot asó de báiyain, Arkanor modde asó de pablik báiyain, tuáñra keén asó? Tuáñra gom tom asó no báiyain? Te hás gorí añárar murár bútore mujahid báiyain asó de báiyain, añárar mujahid báiyaindóre assalamu alaikum. Tó báiyain, tuáñra keén asó? Tuáñra bála asó né? Tó báiyain, cúndor gorí tákiba. Toi hás gorí añárálla yó dua goríba, añára yó tuáñrálla dua goijjúm. Pablik báiyain, mujahid báiyain, tarfore Bangladecór rifúzir kemot asó de báiyain, tuáñra keén asó? Tuáñra gom tom asó né? Te alhamdulillah, te ar ziín forbacót asó, añára Ruáingga báiyain ziín forbacót asó, tuáñra keén asó báiyain? Bekkún gom asó né? Toi hás gorí añárar Bangladecór báiyain forbacót asó, decót asó, pablik báiyain ziín asó, iínor cúkuriya. Becá beci pablik báiyain ziín decót asó, tarár cúkuriya. Tarfore córharor becá beci cúkuriya, Bangladecór córharor añára Ruáinggare sára diyé de yíanolla. Te alhamdulillah, Allaye añára beggúnoré gom raikká báiyain. Te añár bídiyo bíwa ze lofóte uggúa uggúa báiyain laik goríba, tarfor uggúa uggúa báiyain cíyar mariba, Allar waste. Te alhamdulillah, Allaye añáre yó gom raikké. Te éilla cúndor cúndor fúl ókkol saitó mon hoilé, cúndor cúndor zaga ókkol saitó mon hoilé báiyain uggúa uggúa laik diba, Allar waste uggúa uggúa cíyar mariba. Dekó no báiyain, hondilla cúndor zaga, beci cúndor zaga. Te báiyain uggúa uggúa laik diba, Allar waste uggúa uggúa cíyar mariba. Te hon hoçé asó, ki decót asó né bidecót asó, uggúa uggúa báiyain laik diba, tarfore uggúa uggúa cíyar mariba. Milla ar yá bassa báiyain. Te añálla ekká báiyain dua goríba hás gorí. Añí biyarimma manúic. Añí ekká honó surot gom ói fari fán. Bec bec gorí báiyain añálla ekká dua goríba. Dua goríba. Tarfore laik goríba, cíyar mariba. Allar waste. Éilla cúndor cúndor fúl ókkol sai faribá yá.